Payah bana, payah bana mancari laki. Payah bana, payah bana mancari laki. Payah bana, payah bana mancari bini. Dari sadikik lagu bapanjang pasan kalokek Andre Mantari kan kaduo. Paruik kanyang tapokok indak, kopi adi duo galeh, lopek lah abih sapiriang iyo. Ancak pulang leh. Sabab lah lomah nyo. Tolong danga, onti Dida Mantari, lai bagurau sabalah ko. Bapasan denai, oi Baginda Mantari, oi nan suti lai babao. Oi bangih, aka ipa, papa keke kami ko juo. Bataruih tarang indak ado baa, bedo mangicuah lah tau juo. Dari Bang Iki, ado adiak ipa di siko yo. Manumpang Bang Iki jo lagu Datuak Gindo ko sampaikan bana ka inyo. Insya Allah Bang Iki tetap jo Datuak Gindo. Nan kaduo, informasi dari Mantari, Bang Dalmi ilang, sia nan nampak diau yo. Tolong. Arek-arek lah, oi Bang Iki duduak, ado Mantari Bang yo gado. Kok nyampang taun kini apak duduak, oi nan babini jan ditambah pulo. Kok nyampang dadatuak taun kini duduak, nan bini mudo jan dicari pulo. Haba itu bana, pasan ka dadatuak, jan sarupo dadatuak nan lamo. Dari Mantari lagu dipapanjang, sasudah ko tikam dek bini, bini Bang Dalmi di Jombatan. Bang Dalmi. Dari Datuak Gindo kato bajawek gayuang basambuik, insya Allah kalau memang iyo lai takabua niat kito jo tujuan kito, sampai biduak ka subarang mega, bitu pulo iwit jo pidi, non urang rumah Datuak Gindo ndak akan pernah ditambah, tetap yang itu. Tugas Datuak Gindo menyalurkan aspirasi, ya. Mancontoh kenal sudah mega, sekali aja, ya. Dima Bang Yoga, onde nan ka tau, itu hanyo di Datuak surang. Kok nampak onde kanai bujuak rayu, oi Datuak ka payah batimbang, oi nan bakandak, alah diagiah, diagiahnyo bakandak juo. Oi kasiah sayang, dicari buliah, nan mode iko indak basuo. Barikik duo pasan madok ka bakeh Datuak Gindo, partamo dari Bang Iki, ya. Kalau nan jak iko, yo jan diambiak-ambiak lah Datuak Gindo, cayia Datuak Gindo jo, yo. Nan kaduo dari Yoga, iko Datuak Gindo marajo ko mega, indak dah. Nan punyo denai Bang Yoga jan dibaco, kok berang anaknyo ka Bang Yoga. Anaknyo kini alah gadang-gadang, oi kok Bang Yoga manangguangannyo. Oi Abang Iki, dangalah kini, oi papa keke kami ko juo. Asanyo lai, oi dari hati, Payah bana, payah bana mancari laki. Duduak basamian dek oi di nan pantai, oi dek malam tuak dangakan juo. Iyo ditembak Bang Yoga, iyo ndak kanai, namun piluru babunyi juo. Duduak Bang Fitra, oi di nan areh, oi dek Bang Andra, Bang Sandi kini lai ado. Ijale ulah sayuik sakik, sabatang kayu nan taniayo. Arek lah, arek. Ah, kurang penting ko, tak sebab lah pilih dia. Kato Mega Asana Bulai, nan gurau abang ipa juo iko ni Mega, eten Pak Anies Baswedan manelpon harus bertolak abang ka Jakarta besok pagi. Ya. Jadi untuk perubahan gigi negara ya, taruih. Oi lah ka pai lo abang ka Jakarta, oi Bang Iki onde kurangnyo. Jalamo-lamo abang oi di Jawa, ega baru ka marasokannyo. Oi dek Bang Iki, oi barangkek subuah, oi nyo agak agiahnyo. Oi lah ka pai lo nyo jauah-jauah, ati den lai tak diagainyo. Bara-bara, bere-bere, oi bara bere, bara-bara, muda-muda, oi muda bana, arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, arek-arek lungga-lungga talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, indak punyo sia. Arek-arek lungga-lungga, jan punyo bana. Itu tiga kali ka arek-arek lungga. Ah, Arati Irawan. Selamat datang. Korea nan jadi saru pikirkan. Gedek 50.000 lai, duo buah lagu kandak dari rombongan Datuak Gindo. Lagu partamonyo, Iwit, Yaman Panjang. Yaman Panjang. Bang Orgen sadang dapek riso, waduh. Dari ketua, Randy Irawan, dan beliau langsung memperpanjangkan lagu Datuak Gindo. Salamaik baguru maksud tu, ka bakeh amak dunsanak sadonyo, dak di bak khususian, dak di gobate, mohon maaf, tak lobek tibo. Di kai malam panjang, kini malam minggu, ka di kodio. Dek mandanga kukuak semega, gua tagaduak lalok di kodio. Uda Randy.